Kalimat tauhid itu kalau pakai i'rab itu asalnya daripada kalimat wahada. Wahada yuwahidu tauhidan. Urang nang betul-betul mamandang Allah, mentauhidkan Allah, inya selalu manyandarakan Tuhan. Nyaman, awak sehat, duit banyak, laki pulang bulah lamak. Takana nyaman-nyaman. Nah, inya ingat ini adalah dari pemberian Tuhan. Beginilah sifat urang nang batauhid, tatkala dapat nang nyaman-nyaman, ingat nang maulah nyaman itu, nang mendatangkan nikmat itu tu Tuhan. Ulun lagi halus, kebiasaan makan baimbai abah, makan nasi baimbai sidin. Jadi sambil makan baimbai sidin, sambil sidin malajari. Makan tu nyaman lu lah. Nasinya sedang, gangannya sedang, iwaknya pulang cucuk lawan liur kita, nyaman. Ujar abah ulun, ingatakan jar sidin Mun'im. Napa jar ulun Mun'im? Kita kada mangaji lagi. Bah, sudah sekolah haja paham. An'ama yun'imu in'aman fahuwa mun'im. Mun'im maknanya Tuhan yang mangasih nikmat. Nikmat Allah Ta'ala lamun kita hitung, lucut kita mahitung, kita namanya lamas di dalam lautan nikmat. Ujar urang bahari, ya kah, mulai ujung rambut kapala sampai ujung kuku batis, kadada lain pada nikmat. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalam alal habibil mustafa wa alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma silna biman yusiluna ilaik, wajma'na biman yajma'una alaik, wa yassir lana minal a'malis shalihah ma yujibu lana zulfa ladaik. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan yang kita cintai, sohibil majlis, guru kita bersama, Tuan Guru Muhammad Syarifuddin. Mudah-mudahan beliau disehatkan badannya, dipanjangkan usianya, dikabulkan semua hajatnya, dan mudah-mudahan majlis beliau selalu mendapat limpahan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan pandangan Rasulullah, pandangan aulia wassalihin. Dan mudah-mudahan semua dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua hajat kita dikabulkan Tuhan. Diangkat semua penyakit-penyakit kita, terutama penyakit yang penuh di dalam batin hati kita. Ditingkatkan keimanan, ketakwaan, mendapatkan syafaatnya Rasulullah, syafaatnya aulia wassalihin, dan mudah-mudahan nantinya kita semua dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surganya bersama-sama Rasulullah, bersama-sama aulia wassalihin. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita menyambung pelajaran yang dulu, halaman 4. قال المصنف رضي الله عنه ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Dan dalil, dalil adalah bukti bahwa ma'rifatullah jalla wa azza terdahulu wujubnya dari lain-lain ilmu. Nah, tentu kita meyakini bahwa jalan selamat, jalan beruntung harus lewat ilmu. Lalu ilmu itu banyak. Apa yang utama yang kita pahami, yang kita kaji? Ujar sidin, ilmu yang lebih utama yang kita pahami, yang kita ketahui adalah ilmu mengenal Tuhan. Ilmu nang supaya kita tu yakin bahwasanya kita ni makhluk punya Tuhan. Karena ilmu tauhid, ilmu mengenal Tuhan ini adalah bagaikan modal. Bisalah, Bu, dapat ujungan lamun kadada modal? Kada bisa. Nah, jadi lamun kita handak selamat, handak bahagia, harus paham ilmu. Utamakan nang kita pahami itu ilmu pengenalan kepada Allah. Hasil daripada kajian tauhid, pengenalan kepada Allah, kawa kita tu membedakan. Aku adalah makhluk, kada bisi daya upaya. Aku punya Tuhan yang maha kaya, yang maha sempurna. Nah, kajian tauhid ni jar sidin utamakan nang awal kita pahami. Pandas Rasulullah mencontohkan, memerintahkan setiap bayi yang baru keluar daripada rahim ibunya, diperintahkan Nabi dibacakan di talinga kanannya ini azan. Di talinga kiwanya dibacakan qomat. Karena kalimat-kalimat di dalam azan dan qomat itu kalimat manyaksii, mayakini bahwa Allah sebagai Tuhan. Yang awal masuk ke dalam batin si anak itu pengenalan kepada Allah, kesaksian, keyakinan dengan Allah. Nah, tahu kita lah lagi kecil, waktu dilahirakan tu diadanakan kuitan jua kah? Busiah, busiah, dinyanyiakan sidin. Maka nyanyiannya nang kadada isinya maingat Tuhan. Napa ja nyanyiannya? Nyanyiannya India, lagu India. Kabiasaan lagu India tu bunyinya kocek-kocek tahi, ya kah? Aku lawas cinta lawan ikam, kada cinta lawan Tuhan. Pas hidupnya kita sangsara, pas hidupnya kada mau lapang. Kanapa jadi sangsara, jadi kada mau lapang? Karena maingat nang lain. Nang lain itu sifatnya barubah. Adapun Tuhan sifatnya kadada barubah. Nah, ini awal pertama nang kita pahami, pertama yang kita kaji tentang pengenalan kepada Allah. Disebut namanya kajian tauhid. Kalimat tauhid itu kalau pakai i'rab itu asalnya daripada kalimat wahada. Wahada yuwahidu tauhidan. Urang nang betul-betul memandang Allah, mentauhidkan Allah, inya selalu manyandarakan Tuhan. Nyaman, awak sehat, duit banyak, laki pulang bulah lamak. Takana nyaman-nyaman. Nah, inya ingat ini adalah dari pemberian Tuhan. Beginilah sifat urang nang batauhid, tatkala dapat nang nyaman-nyaman, ingat nang maulah nyaman itu, nang mendatangkan nikmat itu tu Tuhan. Ulun lagi halus, kebiasaan makan baimbai abah, makan nasi baimbai sidin. Jadi sambil makan baimbai sidin, sambil sidin malajari. Makan tu nyaman lu lah. Nasinya sedang, gangannya sedang, iwaknya pulang cucuk lawan liur kita, nyaman. Ujar abah ulun, ingatakan jar sidin Mun'im. Napa jar ulun Mun'im? Kita kada mangaji lagi. Bah, sudah sekolah haja paham. An'ama yun'imu in'aman fahuwa mun'im. Mun'im maknanya Tuhan yang mangasih nikmat. Nikmat Allah Ta'ala lamun kita hitung, lucut kita mahitung, kita namanya lamas di dalam lautan nikmat. Ujar urang bahari ya kah, mulai ujung rambut kapala sampai ujung kuku batis, kadada lain pada nikmat. Nah, Allah Ta'ala yang mangasih nikmat, Allah yang mendatangkan sesuatu yang nyaman. Kita apabila sudah nyaman, kada ingat lagi nang maulah. Dan kita yakin semua apapun nikmat sampai kepada kita, itu barasa urang baiman, barokah daripada Rasulullah. Karena di dalam hadis Nabi, ujar Nabi, "Ana qasimun wallahul mu'ti." Aku sebagai nabi yang tukang bagi. Adapun nang apapun nang aku bagi ni datang dari Tuhan. Nah, ini ada kajiannya supaya kita ingat lawan Tuhan, supaya kita ingat lawan Nabi. Nah, ini luar biasa kalau bila kawan ingat itu nah. Akan ditambah Allah Ta'ala nikmat, akan ditambah Allah Ta'ala kalapangan. Nah, jadi pahamannya lah, lamun kita ni hidup susah, payah, sungsal, apa nang kita inginakan kada hasil, itu kada lain sababnya akibat lupa. Lupa itu akibat kadada ilmu. Lupa itu akibat kadada nang manuduhakan. Nah, mudahan kita ni selalu suka menuntut ilmu. Mudah menuntut ilmu, mudah lagi mengamalkan ilmu, mudah lagi membagi-bagi ilmu. Nah, ini Habib Usman Batawi menjelaskan ilmu nang perlu kita ulang-ulangi, nang perlu kita kaji adalah ilmu ma'rifat, bukan ilmu katupat. Nah, ya kah? Dalam riwayat, Rasulullah badakwah di Makkah 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Ujar ulama, apa yang disampaikan Nabi di Makkah malam siang tentang tauhid, tentang kajian keyakinan lawan Tuhan. Ilmu disebut namanya ilmu yakin. Kita bisa yakin Allah sebagai Tuhan melewat dalil. Urang bahari itu mudah aja membikin dalil. Aku mengenal Allah Ta'ala tu wajib ada dalilnya aku. Nah, aku meyakini Allah Ta'ala tu sifatnya kidam, kada bapermulaan. Apa buktinya, apa dalilnya? Adalah aku. Aku ni ya kita makhluk. Nah, ya. Nah, ini kalau bisa beberapa kali kita kaji tauhid ini supaya lebih matang. Matang di dalam ilmu tauhid, paham di dalam ilmu tauhid, ini maulah hati kita genah, maulah hati kita lapang, maulah hati kita tenang. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Wahai semua hamba, perhatikanlah di antara jalan penenang hati dengan mengenali Tuhan. Lalu jalan mengenali Tuhan tu lewat akal. Nah, akal ni perlu banar kita jaga, jangan sampai kurang. Apalagi sampai kurangnya sekilo, jangan. Nah, kayapa akal kita supaya sehat, supaya dingin? Nah, banyaki membaca salawat. Alhamdulillah tadi kita semangat membaca salawat. Mudahan salawat nang kita baca ni berbekas. Syekh Samman menjelaskan dalam salawat itu, sidin memintakan mudahan hati kita jar sidin suci. Mudahan ruh kita suci, sehingga kita bisa mengenal Allah, mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk jalan menenangkan akal dengan makan yang halal, minum yang halal. Itu maulah akal kita kawa mengenal, memahami sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini nang awal kali dikaji, kajian tauhid. Lagi ilmu nang lain, mana dalilnya mengenal Allah ni utama, ilmu mengenal Allah Ta'ala ni lebih kita dahulukan dari ilmu yang lain. Itu ambilannya dari kitab Zubad. Nah, kitab Zubad ni mengandung tauhid, mengandung fikih dan tasawuf. Penyusun kitab Zubad ini membikin ilmu tentang tauhid, fikih dan tasawuf. Sidin, cara sidin badakwah tu dengan pakai irama, dengan pakai bait. Bait tu ya balagu-lagu. Karena sidin mengetahui keadaan manusia tu kebanyakannya jemu. Jemu tu bahasa kita apa? Bosan. Dulak. Tadi kasih sayangnya ulama supaya masyarakat ni kenal dengan Allah, paham dengan hukum Tuhan, sidin menyusun kitab dengan balagu-lagu supaya kita jangan bosan. Nah, cucuk bila kita bahaul, baarwah, kada tatinggal kita mahadiahi bacaan dengan ulama. Karena ulama itu maikuti akhlak Nabi, kasih sayangnya luar biasa, perhatiannya luar biasa. Pabila badoa sidin, pasti sidin tu membayangkan murid-muridnya. Pasti sidin itu mendoakan kepada pengikutnya. Karena maikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Nabi Muhammad tu sedih apabila kita ni manggawi dosa. Nabi sangat ingin umat ni baik, sangat ingin Nabi ni umat ni katuju baibadat. Nah, ini abah kita, abah rohani kita. Nah, mudahan ai kita jadi umat yang pandai menyenangkan Rasulullah. Nabi Muhammad tu senang dengan berkumpul kita membaca ilmu, ilmu Allah Ta'ala. Napa bunyi bacaannya? Awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilah bissiqani. Artinya, yang permulaan wajib atas manusia. Tentu manusia nang diwajibkan mengenal ni nang sudah balig baakal. Apabila kita sudah balig baakal, kita mamikul kewajiban mengenal Allah, meyakini Allah, yaitu makrifat Allah dengan yakin. Arti yakin, kadada ragu. Cucuk bacaan dalam Quran, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Kita bisa meyakini sesuatu lewat ilmu. Nah, sama kita meyakini bahwa Baitullah itu andakannya di Makkah. Kadada Baitullah tu andakannya di Tamban, kadada. Ya kah? Kanapa kita yakin Baitullah diandakannya di Makkah? Kita melihat habar di TV. Nah, ya kah? Itu namanya ilmu yakin. Lalu duit kita kumpulakan sampai waktunya kawa tulak haji kita menuju Makkah. Nah, itu namanya sudah ainul yakin. Dekat kita lawan Baitullah nang kita yakini dari jauh. Habis kita tawaf di Baitullah, kita japai, kita ragap. Nah, itu namanya hakul yakin. Nah, sama ja pian bandingannya lah, bisi batis kuku, nyata ja kuku batis ini rasungan, babau, tapi kita handak hakul yakin, noh, mancium, handak mayakini betul. Maka itu jua lawan Tuhan harus kita buktikan keyakinan kita. Kayapa membuktikan keyakinan adanya Allah, Allah sebagai nang maulah? Setiap kejadian-kejadian nang terjadi, kita pandang dengan makrifat, kita pandang dengan iman. Jadi jangan sampai kejadian tu hanya inggan mata aja melihat, tapi kita rasapi, supaya kita bulat, supaya nahap, supaya yakin. Kalau sudah yakinnya mantap, yakinnya bulat, nah itu salamat. Lamun yakinnya wayah-wayah bulat, wayah-wayah banyak lonjong, nah tu bisa digoda-goda, bisa obah. Nah, bisa obah. Yang permulaan wajib atas manusia yaitu makrifat Allah dengan yakin. Lalu yakin itu adalah pemberian Tuhan. Yakin itu bisa didapat dengan ilmu. Yakin itu bisa didapat dengan ada bimbingan. Nah, urang bahari ya kah kawa bajalan di sungai. Maka sungainya kada nang halus ni, luas. Kada lamas sidin, kada basah batis sidin, jauh basah anu baju sidin kada. Ditakani kawa, napa tu nang ikam baca? Kada apa-apa ja nang aku baca, hanya bismillah ja. Ha, ya. Oh, jar bacaannya handap ja, ja, nyaman ja. Lalu mencoba sidin membaca bismillah bapajam, sakalinya tinggalam. Basah, jutut sabukuan awak. Betul bacaannya sama, tapi pandangannya beda. mazhabnya beda, keyakinannya beda. Karena nang sakti tadi kawa bajalan di banyu, sidin ada ilmunya, ada gurunya, ada nang membimbing. Jadi lamun kadada nang membimbing, kadada ilmunya, kada harapan. Nah, jadi ilmu tu mahal. Guru nang malajari ilmu tu adalah mahal. Almarhum Guru Bangil, nah ni handak haul sidin ya kah? Sidin pabila handak balanja nukar napa, nah, bah dibuka sidin kitab, ada duit. Amun kita bapajam-pajam, kadada jua. Ha, ya kah? Lain. Ada lagi di kampung bakisah, mangisahkan Guru Haji Anang Sa'rani. Ulun bisa badapat nang tuha-tuha ya kah. Ya sidin Guru Haji Anang Sa'rani tu pabila manukar napa, ya dahulu tu di kampung tu banyak urang bakayuh bajualan. Bah dibuka sidin sempolan, ada duit. Nah, lalu murid nang malihat ni, "Napa Abah Anang amalan pian?" Bah dijapai kontong ada duit, bah dijapai sempolan tapih ada duit. Ya sidin amalannya yakin, ya, ya. Oh, coba ulun bayakin-yakin akan kada mau jua. Nah, kanapa kada mau? Kadada ilmunya, kada balajar, kadada gurunya. Lalu yakin itu adalah berian Tuhan. Ada tu doa Nabi yang sangat baik kita baca, disebut namanya doa fajar. Itu ada di kitab Hidayatus Salikin, di kitab Bidayatul Hidayah. Di antara doa tu Nabi meminta, "Wa minal yakin ma tuhawwinu bihi masaib." Ya Allah, ulun minta yakin. Dengan yakin lawan pian, musibah apapun nang manimpa kapada ulun kada maulah ulun sakit hati. Nabi pun minta lawan Tuhan. Sambil kita balajar ilmu nang kaitu, sambil adalah badoa. Atau kita handak bisa jua dikasih Tuhan yakin, nang kaya itu bakawal-kawal lawan sidin. Nah, ya nang kita mangaji ni bamajelis. Kita yakin di majelis ni ada nang tebal yakinnya, ada nang kuat yakinnya. Asal kita ka majelis itu mengambil barokah. Karena sasuatu tu berhasil atas kadar niat kita. Apabila niatnya baik, hasilnya baik. Apabila niatnya jelek, hasilnya jelek. Nah, mudahan ai berkat kita bamajelis batambah yakin, batambah kuat pandangan batin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu arti wajib adalah sasuatu ibadah nang diwajibakan. Pabila kita gawi dapat pahala, apabila kada kita gawi, nah, kana siksa. Karena kita ni hidup sungsal payah akibat kada malaksanakan kawajiban. Dan dari kitab khutbah, sidin maambil dalil pentingnya mangaji tauhid. Dalilnya dari kitab khutbah lil Habib Thohir bin Husin. Nah, ini salah satu gurunya Habib Husin Batawi. Beliau ini termasuk salah satu gurunya Habib Ali Sohibil Maulid. Habib Thohir ini badangsanak oleh Habib Abdullah bin Husin, pangarang kitab Sulamut Taufik. Nah, ini badua dangsanak alim. Nang kaka alim, nang ading alim, bahasa pala ya kah, sarumahan alim. Napa jar sidin? Fa'lamu ayyuhal ikhwan annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qablal ibadah. Wa dzalika haqiqatu ma'na syahadah. Katahuilah oleh kamu bahwa asal agama Asal tu masih kita modal. Modal agama kita baik, modal agama kita bagus, yaitulah jar sidin mengetahui Tuhan yang disambah sebelumnya membuat ibadah padanya. Sebelum kita menyambah Tuhan, harus kita pinandu lawan Tuhan. Kaya itu jua kita sebelum balaki harus waspada, kalu pina tapilih laki nang kada bakapala. Nah, sama. Sama ja kita baibadah, penting dulu kenali nang disambah. Jangan sampai kita manyambah nang lain pada Allah. Jangan sampai kita tujuan nang lain pada Allah. Dan adalah pangatahuan itu, pangatahuan manganal Tuhan, disebut namanya hakikat, sebenarnya makna kalimah syahadah. Karena kandungan syahadah itu kita menuhankan Allah, kandungan syahadah itu kita menamakan Nabi Muhammad itu sebagai utusan Tuhan. Nah, jadi ibadah tu kita handak sampurna. Ibadah ni kita ingin diterima. Apa modalnya? Harus kajian tauhid. Karena tauhid ni fungsinya menjelaskan nang disambah Tuhan nang kaini sifatnya. Banyak sakali urang nang baamal baibadah tu manyambah nang lain pada Allah. Tujuannya makhluk. Pabila kita baibadah tujuan makhluk, pasti kada tugul. Pasti ibadahnya rusak. Banyak sakali urang baamal tu karena mansesuaiakan. Nah, cangkal si manantu tu ka majelis. Kanapa ikam jar pina cangkal saban bulan ka majelis? Aku amun kada tulak supan lawan mintuha. Nah, jadi sidin ni tulaknya karena mintuha. Amun kada tulak aku supan. Usih kada disambati sidin, paksa ai tulak. Nah, ya kah. Tu namanya baamalnya balum barasih. Kalau namanya balum barasih, balum diterima Tuhan. Tapi insya Allah mula sakalipun kita ka majelis ni macam-macam niatan. Maklum kita awam, maklum kadang-kadang macam-macam tujuan. Tapi insya Allah kena akan baik. Berkat ilmu nang kita kaji, berkat amalan nang kita baca, karena amalan ni manimbulkan wajib, wajib lupa kita. Yang dulunya kita kada ikhlas bisa akan menjadi ikhlas. Yang mana amal kita jelek akan jadi baik lewat ilmu, lewat amalan-amalan daripada urang nang solih. Nah, jadi sakalipun kita tulak ka majelis, macam-macam untingan, insya Allah kena akan baik, akan bagus. Jangan sampai kita baucap, "Aku ja ampih mangaji, apang kada ikhlas jua." Itu bungul am. Kada baik, ya kah? Kada baik. Ya bisa kena akan baik karena berkah itu, ya kah? Berkah bacaan, berkat kita bakumpul tu ada, berkahnya ada. Ada. Dan jika telah dikatahui kewajiban ma'rifatullah atas tiap-tiap mukallaf. Arti mukallaf adalah urang nang sudah balig, baakal, kewajibannya mengenal Tuhan. Maka dikatahui olehmu bahwa artinya makrifat, yaitu i'tiqad yang jazam. Jazam tu jar kita nang kuat, nang tetap. Lagi muwafaqat, apa nang kita yakini ni sasuai, muwafaqat tu sasuai pada hak, pada kebenaran dengan dalil. Nah, misalnya kita satu ditambah satu, ya kah, dua, nah tu pas. Lamun satu ditambah satu, 11, lain itu, ya kah? Tu bungul, tu kada pas. Ta'ala. Kaya itu jua kita mayakini Allah Ta'ala sabagai Tuhan, nah tu pas ada faktanya, ada dalilnya, itu namanya kenal. Kada jahil, kada bungul, kada. Apa nang disambatnya sasuai lawan fakta kanyataannya, itu namanya ma'rifat, kenal ya kah. Dan arti jazam, jazam bacaannya lah, jangan jujum kena salah. Nah. Ya, kitab Malayu bisa tasalah baca. Nang bacaannya keledai tabaca kaladi. Nah, habis mbah tuntung mangaji sabilah bacaannya kaladi, manimpas lawan kaladi. Salah baca. Padahal bacaannya, bacaan nang betul keledai. Keledai itu hewan kampung. Itu kada halal. Lamun hewan hutan, halal. Nah, salah baca. Sama pian mambaca kitab Hikam Malayu, nah tu ngalih bacaannya. Lamun kada bagamat, nang bacaannya aku tabaca aki, ha, bisa salah. Nah, jadi kitab Malayu ni harus ada tandingan Arabnya supaya jangan salah baca. Nah, itu jazam tadi maknanya. Apa jazam? Yaitu i'tiqad. I'tiqad itu adalah keyakinan yang putus, arti putus adalah kuat. Bukan bahasa kita putus tu pagat. Nah, putus ni kuat. Kayakinan nang kuat tu kayapapun diancam, tatap kita kada baubah. Sabagaimana kuatnya sahabat-sahabat Nabi. Di antara sahabat Nabi daripada golongan sahaya Bilal bin Abi Rabah. Jadi setelah katahuan patuanannya Bilal ni masuk Islam dengan Nabi, inya siksa Bilal. Dipacul bajunya, dipanasakan, ditindihi awaknya dengan batu. Tatap sidin kada baalih agama. Ujar sidin, "Ahad, Ahad." Kada nang Ahad Senin Selasa. Aku tatap manuhankan Allah. Allah itu Ahad, yang sugih hanya sidin, yang kuasa hanya sidin. Nah, ini hebatnya Bilal, dirasakan Allah Ta'ala nikmatnya iman. Sehingga ancaman tu disandang sidin kada papa. Kada papa awakku tu disakiti, diapai, asal imanku ni jangan malayang, jangan sampai hilang. Nabi mangatakan dalam hadis, nanti jar Nabi ada di akhir zaman tu umatku nang sifatnya lemah iman. Asbaha mu'minan wa amsa kafiran. Ujar Nabi, di waktu pagi inya baiman lawan Tuhan, baiman lawan aku. Bah di waktu petang, di waktu sore, baalih ka agama lain. Nah, mudahan kita salamat ya kah. Sekalipun kita diuji dengan macam-macam ujian, tetap kita jaga iman. Ulun pernah membaca kitab dalam Irsyadul Ibad. Ujar sidin, di akhir zaman ni perlu umat Nabi, urang baiman ni sugih. Kalau kita sugih, insya Allah nang lain kada kawa pina handak mamacam-macami kita, kita baduit. Kalahnya umat Islam ni kada baduit ini nah. Lalu taumpat-umpat. Kadang-kadang kena baalih akidah, kadang-kadang baalih agama, akibat kada baduit. Nah, mudahan kita disugihakan Tuhan. Amalan sugih menuntut ilmu. Amalan sugih sumbahyang dengan bajamaah. Amalan sugih adalah badagang. Ya kah? Bausaha. Nah. Pabila kita badagang maikut Rasulullah, Rasulullah badagang. Rasulullah badagang, hasilnya dibagi-bagi sidin gasan agama. Dalam kitab Kifayatul Atqiya, urang nang bausaha, urang badagang bisa jadi wali. Pada gawiannya bausahanya badagang jadi wali Allah Ta'ala. Bukan jadi wali kota, kada. Nah, karena sidin badagangnya dengan cara yang baik, yang halal nang dituntut. Hasil daripada dagangnya dibagi sidin tiga. Sabahagian gasan manambah modal, sabahagiannya pulang gasan babagi-bagi, sabahagiannya gasan maangkuasi tanggungan anak-anak bini. Kita ini kabanyakannya nya kadada malajari, kadada niat apa-apa. Lalu kita tu kan jadi napa-napa ai. Nah, jadi pabila badagang maamalkan gawian Nabi, niatakanlah hasilnya dibagi tiga, sebahagian gasan biaya hidup anak bini, sebahagiannya gasan disadakahkan, sebahagiannya gasan manambah modal, ya kah. Yaitu di sini i'tiqad yang putus, yang tidak ada syaknya. Syaknya ni kadada ragunya lagi, bukan sangka-sangka adanya. Itu namanya yakin, namanya kadada ragu, kadada sangka-sangka. Itulah disebut namanya ma'rifat, sesuai lawan apa nang disambatnya, dan inya meyakini dengan sayakin-yakinnya. Kadada karaguan dan kadada menimbulkan sangka-sangka di dalam hatinya. Nah, hingga sini. Mudahan kita dipahamakan Allah. Mudah-mudahan kita kawa taamalkan. Nah, insya Allah kena bulan depan pangajian kita tanggal 23 Agustus, mun kada hilapnya lah. Ya, nah, 23 Agustus. Nah, mudahan kita takumpul lagi di sini, ya kah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وهب اللهم لنا علما يصحبه النفع وعملا يصحبه القبول ومعرفة يصحبها الأدب. يا الله يا سلام، علمنا يا الله والمسلمين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.